Selamat pagi Sobat Muardi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ketemu lagi, berjumpa lagi di acara Muardi mengenai seputar kesehatan anak. Acara Asah, Asih, Asuh. Ya, acara anak sehat, ibu hebat, anak sehat, Indonesia hebat. Ya, jangan lupa ya selalu ikutin acara kita tiap hari Kamis, minggu kedua dan minggu keempat di Instagram Live dan juga Facebook Live. Kalau misalnya nanti nggak bisa ngikutin, nanti bisa cek di channel YouTube kesayangan kita, channel Rumah Sakit Dr. Muardi. Nanti bisa di-upload, bisa dilihat. Jangan lupa subscribe, comment, and like. Iya. Ayah bunda sudah join. Kalau yang mau join, mamah-mamah kece, mamah-mamah alay, ayah bunda, boleh loh siapin pertanyaan. Karena kita mau membahas tentang topik seputar batuk pada anak. Mungkin kemarin iklannya, flyernya udah banyak ya dari media sosial, sudah banyak yang tahu. Mungkin beberapa ayah-ayah, bunda-bunda nih sudah menyiapkan beberapa pertanyaan. Boleh nanti join di Instagram Live atau Facebooknya. Kita sudah menyiapkan ada narasumber yang dokter hebat, dokter spesialis anak, Dr. Ismiranti Andarini. Selamat datang dok, selamat pagi. Ya, sehat dok? Alhamdulillah. Batuk juga nggak hari ini nih? Oh, mudah-mudahan. Oh enggak. Ini sekarang lagi musim kan dok dah? Oh iya betul. Iya. Dr. Ismiranti ini dokter spesialis anak di Rumah Sakit Dr. Muardi. Beliau ini ahli di bidang paru-paru anak. Jadi cocok banget dengan topik kita hari ini karena kita mau membahas topik mengenai batuk pada anak. Oh iya, sebelumnya saya belum perkenalan. Perkenalkan, nama saya Dr. Lintang spesialis anak. Mungkin beberapa kali saya sudah beberapa kali mengisi juga ya. Sebelumnya jadi narasumber. Kali ini saya berubah jadi host. Karena permintaan dari bagian humas rumah sakit, nggak apa-apa. Ya, sekarang kan lagi musim nih, musim hujan. Siang panas terik, malam hujan. Terus banyak nih anak-anak yang lagi kondisinya jadi batuk, pilek, terutama batuk ya, batuk pada anak. Nah ini kita sudah mendatangkan narasumber Dr. Ismiranti. Kita panggilnya enaknya Dr. Mira aja kali ya dok ya? Boleh. Boleh dok dipanggil Dr. Mira? Boleh. Iya, karena biar lebih akrab dok. Ya, Dr. Mira, Dr. Ismiranti bisa dipanggil Dr. Mira. Dr. Mira, kita mau nanya nih mengenai topik batuk pada anak. Sebenarnya batuk itu apa sih dok? Batuk ya, kalau kita bicara tentang batuk ya. Batuk itu sebenarnya adalah suatu mekanisme pertahanan tubuh ya. Salah satu mekanisme pertahanan tubuh kita ya. Ya. Jadi seperti yang kita ketahui bahwa tubuh kita punya banyak sistem pertahanan tubuh, diantaranya salah satunya adalah batuk ini atau bersin ya. Jadi fungsinya batuk ini adalah untuk mengeluarkan benda-benda asing yang ada di saluran pernafasan. Oh gitu. Nah, kenapa seorang itu bisa batuk? Nah, itu karena ada rangsangan di reseptor batuknya di saluran nafas. Oh. Jadi kalau di saluran nafas tuh ada reseptor tuh maksudnya titik-titik yang merangsang anak jadi batuk gitu ya dok ya? Iya, jadi seperti ibarat kalau lampu itu dia ada saklarnya gitu ya. Jadi kalau saklarnya kepencet, nah dia bisa merangsang batuk. Dia bisa batuk. Kalau lampu lampu ini ya, kita kalau pencet saklarnya dia akan nyala. Nah kalau di saluran nafas itu ada namanya reseptor batuk ya, seperti saklar gitu. Jadi kalau dia kerangsang, dia akan bikin respon yang jadi kalau batuk. Ya, jadi kalau itu kesenggol gitu terus jadi muncul kondisi batuk begitu ya dok ya? Iya. Kita bisa membayangkan ya, Lina, kalau seandainya kita tidak punya reseptor batuk ya atau refleks batuk kita itu sangat lemah. Semua benda-benda asing yang ada di udara ini bisa masuk semua tanpa saringan ya. Iya. Tuh kalau ada reseptor batuk, nah itu akan bisa dikeluarkan gitu. Jadi salah satu efek dari batuk itu. Jadi batuk itu juga seperti alarm ya dok ya? Alarm tubuh ketika alarm. ada benda asing yang masuk gitu ya dok? Betul sekali. Ya. Terus batuk itu kan macam-macam ya dok pada anak kan? Sering kan ayah bunda di rumah juga pasti nanya, dok batuk itu anak saya tiba-tiba batuk nih, penyebabnya apa ya dok? Banyak sekali kan ya dok ya penyebab batuk. Sebenarnya penyebabnya apa sih ya dok ya batuk itu pada anak? Ya. Jadi memang batuk ini di satu sisi dia sebagai kawan ya, sebagai kawan artinya dia sebagai
mekanisme untuk pembersih saluran nafas ya. Yang kedua, satu lagi, kadang-kadang dia berfungsi sebagai lawan ya. Kenapa dia bisa sebagai lawan? Karena disertai dengan gejala-gejala yang lain yang mungkin disertai dengan infeksi misalnya, ya. itu perlu kita waspadai gitu. Ya. Tapi kalau batuknya tidak disertai dengan infeksi atau apa, nah itu sebagai mekanisme pertahanan tubuh gitu. Oh gitu. Jadi ya, bermacam-macam. Jadi batuk itu lebih seperti mekanisme pertahanan tubuh ya. Tapi paling sering penyebabnya infeksi ya dok ya? Yang paling sering ya? Ya sebenarnya kalau kita lihat ya dia di kasus sehari-hari, sehari-hari itu memang penyebabnya infeksi. Tapi ada juga penyebab yang lain. Ya seperti batuk alergi itu juga bisa menyebabkan. Oh alergi juga bisa ya dok ya bikin batuk ya? Betul. Jadi kalau infeksi biasanya penyebabnya infeksinya karena apa dok? Infeksinya dok? Kalau infeksi ya kita banyak ya, bisa disebabkan karena bakteri, bisa karena virus, bisa karena jamur dan sebagainya. Oh iya. Ini sudah ada banyak yang join nih di laman Instagram kita. Mungkin kalau ada yang mau nanya bisa langsung masuk ke pertanyaannya di Instagram atau di Facebook. Ya. Kemudian dok, saya mau sedikit bertanya nih. Kan sering nih ayah bunda di rumah nih sering kan nanya-nanya bunda-bunda, mami-mami kece sering nanya, dok, anak saya kalau makan gorengan terus jadi bikin batuk, itu benar nggak sih dok? Makan gorengan, makan kerupuk, terus itu bikin batuk dok gitu. Atau setiap kali, dok anak saya itu kalau habis makan coklat pasti batuk dok. Itu bisa nggak sih dok sebenarnya dok? Mekanismenya seperti apa dok? Ya sebenarnya kalau seorang anak itu ya dia makan kerupuk atau makan coklat misalnya, itu dia jadi batuk, mungkin dia nggak tahan dengan bahan-bahan yang ada di dalam makanan tersebut gitu. Jadi kalau kerupuk itu kan bahannya macam-macam ya, ada MSG-nya. Iya. gitu, Jadi yang nggak tahan mungkin dengan kandungan yang di dalam makanan tersebut ya dok ya. Betul. Ya. Terus dok mau nanya lagi dok, ini dok kalau misalnya anak batuk sebenarnya langsung nggak dok dikasih obat batuk atau ada nggak sih dok tata laksana khusus biar batuknya segera reda, atau misalnya perlu nggak sih dok obat-obatan seperti mungkin kalau karena penyebabnya infeksi boleh nggak sih dok langsung dikasih antibiotik gitu? Apakah batuk itu obatnya langsung dikasih antibiotik gitu? Kan sering tuh kan ibu-ibu pasien tuh sering nanya, mami-mami, bunda-bunda di rumah juga, dok anak saya batuk nih gitu. Langsung minta antibiotik mungkin seperti itu. Ya jadi kalau ada anak kita batuk ya, itu kita memang nggak boleh sembarangan untuk memberikan obat ya, apalagi obat-obat yang dibeli bebas ya. Jadi sebaiknya kita harus mengetahui dulu penyebabnya gitu. Ya setelah itu baru kita berikan terapi yang sesuai atau obat yang sesuai gitu. Jadi untuk momi-momi jangan sampai memberi putra-putrinya obat-obat yang sembarangan. Ya tentunya kalau bunda di rumah punya permasalahan dengan seputar kesehatan anak, misalnya ada keluhan anak batuk, mungkin jangan diobatin sendiri ya, perlu dikonsultasikan ke dokter, terutama dokter anak nih di Rumah Sakit Muardi. Nanti bisa ketemu dengan dokter Ismiranti ya dok ya. Oh ya, ini ada pertanyaan nih di Instagram dari Irfan Zakir. Kondisi penyakit apa saja selain sakit di pernafasan yang bisa mencetuskan batuk? Apa nih dok? Kondisi penyakit apa saja selain sakit di pernafasan yang mencetuskan batuk? Oh mungkin pertanyaannya adalah selain di pernafasan itu apa sih yang menyebabkan batuk selain karena masalah pernafasan gitu? Iya, jadi kita tahu ya reseptor dari batuk itu ada selain di saluran nafas, itu juga ada di jantung, juga ada di lambung, di lambung juga ada. Itu salah satu reseptornya ya dok ya, yang merangsang tadi ya, saklarnya tadi ya, yang saklarnya itu ya. Jadi anak-anak dengan penyakit jantung bisa jadi dia akan juga batuk-batuk gejalanya, itu dokter Linda. Oh ya, jadi kalau misalnya ada keluhan batuk, bukan selalu penyebabnya di saluran pernafasan ya. Jadi ada beberapa titik di tubuh yang itu bisa merangsang batuk juga. Tadi dikatakan dokter Mira selain di pernafasan ada di jantung, ada di
pencernaan juga ya dok ya, Iya, pencernaan betul. juga. Kalau di daerah telinga, hidung gitu juga ya dok ya tentunya ya. Betul sekali, Juga. di daerah telinga dan hidung itu juga ada. Oh iya. Nah, terus ini dok, kalau misalnya batuk nih, kita sering menjumpai bunda-bunda nih dok, anak saya tuh sudah imunisasi misalnya, sudah imunisasi tapi tetap aja masih kena batuk. Ini gimana ya dok ya? Nah, sering kayak gitu kan? Iya betul ya, ini karena meskipun sudah diimunisasi, tapi kan penyebab dari batuk itu bermacam-macam. Iya, Seperti bermacam-macam. tadi ya, kita sudah bahas di depan tadi bahwa penyebab batuk itu bermacam-macam ya, bukan hanya dari penyakit-penyakit infeksi yang bisa dicegah dengan imunisasi. Ya. Ya, jadi ada beberapa, mungkin Bunda harus tahu ya, kalau ada beberapa penyakit yang bisa dicegah dengan imunisasi, dan tidak semua pasien dengan batuk penyebabnya adalah penyakit yang bisa dicegah dengan imunisasi. Oh, ini ada pertanyaan lagi nih di Instagram. Dokter, dari Mbak Ayu Retno Saputri. Dokter, kalau batuk karena alergi itu perlu dikasih obat nggak? Misalnya karena batuk karena makan gorengan atau coklat. Nah, gimana dok? Ya, jadi kalau seorang anak itu tidak tahan ya terhadap suatu bahan yang mencetuskan batuknya, itu kita memberikan obat atau tidak, itu tergantung dari kondisi anak itu ya. Jadi kalau batuknya tuh parah sekali ya, sebaiknya dikonsultasikan ke dokter dan mungkin kita ada terapi yang khusus ya. Tetapi kalau batuknya setelah makan ya, terus kemudian batuknya setelah makan itu berhenti, makan coklatnya berhenti, habis itu terus nggak batuk lagi ya. Oh iya, jadi kalau batuk karena alergi itu pasti harus dicari tahu ya dok, penyebabnya apa. Apa penyebab makanan yang menyebabkan dia alergi? Mungkin manifestasi atau tanda klinis atau bentuk penyakit alerginya pada si anak ini adalah batuk, berupa batuk. Nah, kalau batuk-batuknya karena salah satunya adalah alergi makanan, jadi harus dicari tahu dulu nih Bunda. Bunda harus tahu apa sih pencetus makanan yang bisa menyebabkan batuk alergi kalau pada anak. Gitu. Ada pertanyaan lagi, di Facebook ada pertanyaan. Selamat pagi dok, saya mau nanya, anak saya umur 5 tahun seringkali batuk dan pilek. Baru sembuh 1 minggu kambuh lagi. Penyebabnya kenapa ya dok? Dan kenapa kalau udah sakit batuk lama sekali, penyembuhannya bisa sampai 2 minggu belum hilang batuk-batuknya. Terima kasih, salam dari Banjarmasin. Wah, follower kita sampai Banjarmasin nih. Terima kasih nih Mbak Windari. Wah, Mbak Windari sudah mengikuti acara Muardi nih. Terima kasih Mbak Windari. Apa kabar? Kita dijawab ya. Ya, terima kasih ya Bu Windari yang jauh-jauh dari Kalimantan Selatan ya. Dari Kalimantan. Aduh, bahagia sekali. Dari Banjarmasin. Iya, jadi memang kalau dari riwayatnya ya sebaiknya, karena batuknya udah lama ya, jadi sebaiknya dikonsultasikan ya, semudah sekali ke dokter ya, supaya kita bisa mencari penyebabnya. Iya. Gitu. Karena tentunya kalau sudah ada permasalahan batuk, terutama batuknya sudah berulang lama, perlu dikonsultasikan karena dokter untuk menentukan suatu diagnosis dan menentukan tata laksana perlu pemeriksaan langsung dengan wawancara, kemudian pemeriksaan langsung, dan bila diperlukan adalah pemeriksaan penunjang. Nah, itu Bunda mungkin bisa langsung konsultasikan dengan dokter anak yang di Banjarmasin di sana Bunda. Kalau apalagi keluhannya sering berulang. Nah, kadang-kadang ya dok ya, sering nih kalau anak-anak nih, terutama balita usia TK, usia SD, sering kan ya batuknya tuh hilang timbul. Sekarang dia batuk, nularin ke temennya. Habis itu temennya sembuh, gantian nularin ke temennya lagi. Biasanya sembuh, gantian ketularan, muter aja satu kelas gitu kan dok. Kalau seperti itu gimana dok? Ada nggak sih pencegahannya ya dok? Kadang-kadang kan anak-anak tuh suka, gimana ya bu? Ini kemarin udah sembuh, ketularan temennya lagi. Giliran temennya udah sembuh, giliran dia batuk lagi, nular lagi gitu. Ya memang kalau kita lihat sehari-hari ya, itu memang sering terjadi seperti itu ya. Jadi memang penularan batuk ini kan lewat udara, bisa lewat droplet atau airborne. Jadi memang untuk pencegahannya kita harus terutama yang anak-anak yang sudah sekolah ya, untuk edukasi masalah
etika batuk. Ya, etika batuk gimana sih dok sebenarnya dok kalau etika batuk? Ya, jadi kalau etika batuk itu seperti ini. Jadi kalau kita batuk itu bisa kita batuk di siku ya, lipat siku. Oh, lipat siku gini ya? Ya, seperti ini ya, kita tutup dengan lipat siku ya, gitu. Kemudian bisa dengan cara kedua ditutup dengan tisu. Oh, tisu ini dok. Ini saya punya tisu nih dok. Bisa dicontohin nggak dok? Ya, bisa dicontohin dok. Ya. Kita batuk ya, batuk tutup dengan tisu. Ya, gitu. Oh, ya gitu. Kan? Setelah itu tisunya dibuang ke tempat sampah. Tentunya tempat sampah yang tertutup ya. Tertutup, gitu. Lebih baik di tempat sampah yang tertutup ya dok ya. Betul. Nah setelah kita buang tisunya, nah setelah itu kita mencuci tangan. Ya, jangan lupa kita untuk mencuci tangan. Iya. Atau kalau perlu dengan masker ya dok? Ya betul. Ya, dengan masker. Ya, selanjutnya yang ketiga dengan masker dok. Memakai masker. Ya. Masker nih. Jadi kalau masker itu lebih dipakai untuk yang anak yang sakit atau anak yang sehat biar nggak ketularan dok? Ya, pakai pada anak yang sakit. Oh. Ya, supaya nggak nularin teman-temannya. Oh gitu. Jadi masker itu dipakai untuk anak yang sakit anak ya? Yang sakit. Ya, iya. Pakai anak yang sakit supaya nggak teman-temannya nggak ketularan. Iya. Nah, jadi anak yang sakit ya, sekarang harga masker lagi membuming nih dok nih. Iya. Betul-betul sekali. Iya gitu ya dok ya. Jadi kalau pada anak-anak juga seperti orang dewasa ya, bagaimana kita pencegahan biar tidak menularkan ke yang lain, ya kan? Terus ada yang nanya lagi, oh ini ada yang nanya lagi nih di Instagram dari Mbak Rahayu. Dokter, anak saya itu batuk ngikil gitu, tapi dalam waktu-waktu tertentu itu solusinya gimana ya dok? Ya betul. Kalau batuknya di waktu-waktu tertentu ya, Momi harus lihat dulu dia batuknya itu saat apa, gitu, saat apa? Saat malam hari saja, atau sepanjang hari, atau saat dia tidur, ya. Itu kita lihat nanti treatmentnya juga akan berbeda-beda, begitu Dokter Lintang. Ya, ada juga yang batuk saat-saat tertentu, saat-saat kalau mau ulangan. Oh, itu juga bisa ya dok ya? Bisa, itu namanya batuk psikogenik. Oh, jadi ada nih Bunda namanya istilahnya batuk psikogenik. Mungkin itu sering diderita kalau pada anak-anak yang lebih usia remaja mungkin ya dok? Ya, usia sekolah gitu ya. Usia sekolah. Nah, yang udah ada. Jadi jangan-jangan saya dulu juga gitu kayaknya dok, waktu usia saya sekolah dok. Setiap kali mau testing ulangan besok saya batuk-batuk dok. Batuk, sakit perut, nah itu ya. Oh jadi itu ada istilahnya Bunda, ada namanya istilahnya batuk psikogenik. Nah itu Bunda harus cermati. Jadi mungkin sebenarnya kalau untuk penyebab atau penyebab dari batuk itu sebenarnya Bunda itu di rumah biasanya lebih jeli ya dok. Anak saya batuk setiap kali ini, anak saya batuk setiap kali ini gitu. Jadi itu mungkin harus lebih jeli lagi. Oh ini ada yang nanya lagi nih. Wah, yang nanya 1 juta orang nih yang nanya nih. Followernya udah 2 juta nih dari Rumah Sakit Muardi nih. Yang nanya dari Demia Laviona ya. Pagi dok, kapankah anak dengan kapankah anak dengan batuk karena alergi perlu dikonsulkan? Karena ya hilang. Iya. Jadi dok, sekilas pertanyaannya tadi saya sudah menangkap. Jadi kapan sih kalau batuk kita curiga, mungkin Bunda, ayah di rumah curiga anaknya saya batuk karena alergi. Kapan nih harus diperiksakan? Oh ini muncul nih. Karena sejak musim hujan kurang lebih 2 bulan ke belakang batuk anak datang setiap sore ke malam atau tidak sengaja makan makanan yang dipantang. Iya. Sering ya dok ya, dikirain sakit apa yang lain, infeksi gitu. Ya, bagaimana dok? Ya, jadi kalau seperti ini mungkin kita perlu konsultasi dulu ya, konsultasi ke dokter untuk memastikan penyebabnya apa, ya. Yang penting penyebabnya dulu apa. Nanti setelah itu untuk tata laksananya tentunya juga akan mengikuti. Iya. Akan mengikuti. Kalau memang itu karena penyakit alergi, jadi mungkin akan kita tata laksana untuk penyakit alergi, batuk alerginya. Iya. Itu diantaranya mungkin dengan
menghindari sementara makan makanan yang dia tidak tahan gitu. Nanti kita biasanya dokternya akan kita akan program untuk bagaimana kapan kita harus menghentikan, berapa lama, dan Iya. Jadi mungkin kapan boleh mulai lagi. iya, Bunda dari Demia Laviona nih. Jadi mungkin kalau misalnya ragu-ragu apakah batuknya ini penyebabnya karena alergi atau tidak, sebaiknya dikonsultasikan dengan dokter anak. Kita pastikan dulu nih penyebabnya betul alergi ataukah ada infeksi. Tapi kalau memang penyebabnya itu ada alergi, pastikan dulu alerginya terhadap apa, ataukah alergi terhadap suatu makanan tertentu atau alerginya terhadap yang lain. Jadi yang dihindari adalah penyebab yang sudah dipastikan penyebab alerginya itu. Jadi jangan semuanya dihindari ya dok ya. Iya. Kadang-kadang kan bunda-bunda di rumah nih kayaknya sama ini alergi, kayak makan ini alergi, jadi nggak dikasih makan semuanya. Nah akibatnya anaknya jadi kekurangan nutrisi deh gitu. Iya. Jadi dok, itu tadi kita kalau membahas tentang batuk pada anak. Ini ada yang nanya lagi. Wah, sudah yang nanya sudah 1 juta. Oh, ini ada yang nanya lagi nih dok. Dari hilang nih Mbak Mary. Iya. Tadi ya dok ya, pertanyaannya sudah banyak nih, 1.500.000 follower nih. Followernya sudah 2 juta, tapi pertanyaan udah 1.500.000. Dari padahal acara kita seputar kesehatan anak baru 3 kali pertemuan nih. Dok, dari Mbak Vero Wikamia. Dok, normalnya anak batuk berapa lama? Apakah setiap batuk harus dibawa ke dokter? Ada nggak tips obat tradisional untuk batuk pada anak-anak? Ya. Ya, jadi kalau dia tidak disertai dengan gejala yang lain, seperti demam, terus kemudian pilek, ya, kemudian sesak nafas mungkin. Nah, itu kalau normal, dia sehat, anak itu dalam keadaan sehat, normalnya 1 hari itu batuk tidak lebih dari 10 kali. Oh. Gitu, ya. Jadi kalau normal tidak boleh batuk lebih dari 10 kali ya dok? Ya, kalau anak itu dalam kondisi yang sehat ya, karena kita mengingat lagi bahwa mungkin batuk itu sebagai Respon pertahanan tubuh. Alarm Respon, tubuh gitu ya. Alarm pertahanan tubuh ya. Ya, jadi kalau tidak disertai dengan gejala-gejala yang lain, mungkin yang tadi ya, yang saya sebutkan tadi ya, mungkin ada penurunan berat badan atau gimana. Nah, itu kalau sehat-sehat aja mungkin 10 kali, tidak lebih dari 10 kali itu masih normal. Jadi kalau batuk-batuk, kalau orang Jawa bilangnya ngikil ya dok. Kalau orang Jawa nih, Solo nih, batuk anak saya ngikil ya. Atau batuknya grog-grog nih, lebih dari 10 kali dalam 1 hari. Nah itu mungkin perlu diperiksakan. Perlu nggak sih dok, tadi pertanyaannya, ada nggak dok tips obat tradisional untuk anak-anak dengan batuk? Ya, jadi sebenarnya yang paling yang paling bagus ya, yang paling baik buat batuk ya. Buat Tata laksananya ya dok ya. Iya, itu cairan harus cukup. Cairan tuh bisa dari mana aja, misalnya dia minum air putih, atau kalau yang bayi-bayi harus cukup ASI-nya. Kalau dia batuk itu ASI-nya harus lebih sering diberikan. Ya. Terus kemudian kalau anak-anak yang lebih besar bisa lebih banyak, lebih sering diberi minum, terutama air putih. Hangat, ya. Oh, sering dok, nih pertanyaan ini dok, nyambung dari obat tradisional. Pertanyaannya, kalau bunda-bunda tuh sering nanya, kalau misalnya ada keluhan anak batuk, boleh nggak minum es? Sering kan dok? Dok, anak saya tuh sering banget minum es terus jadinya batuk. Ini loh dok, dikasih tahu dong dok, anak saya dok jangan minum es biar nggak batuk-batuk lagi gitu. Ya. Jadi es itu sebenarnya berpengaruh nggak sih dok, minum es teh, es krim, es jeruk, apalagi sekarang banyak ya boba-boba itu yang di mall-mall itu kan, boba-boba, atau minuman-minuman kemasan itu kan banyak ya di warung-warung pulang sekolah aja, anak saya aja setiap kali pulang sekolah minta jajan es, itu sebenarnya ngaruh nggak sih dok? Ya, jadi sebenarnya kalau es itu karena suhunya dingin ya, suhunya dingin. Mungkin kalau siang-siang tuh udaranya panas ya, seger, langsung dikasih es yang dingin, kan suhunya sangat jauh berbeda. Ya. Nah, itulah yang kadang-kadang bisa menyebabkan merangsang batuknya tadi. Oh, gitu. Jadi suhu yang ekstrim gitu ya. Jadi ada perbedaan suhu ekstrim itu dia bisa merangsang batuk gitu. Iya, betul. Itu. Jadi memang sebaiknya kalau untuk minuman dan apa sih
air biasa ya, suhunya apa namanya, nggak terlalu dingin. Ya. Jadi kalau orang Jawa bilang sum lenget ya, sum lenget atau hangat-hangat kuku. Hangat-hangat kuku ya. gitu ya dok ya. Iya. Ya terus dok, jadi kalau pas lagi batuk minum es juga nggak boleh ya dok, karena katanya kalau ada yang bilang dok, saya tuh dikasih tahu sama tetangga saya kalau anak lagi batuk minum es nanti dahaknya jadi tambah banyak. Itu betul nggak dok? Ya itu betul, karena dia akan merangsang ya. Suhu yang ekstrim tadi akan merangsang apa namanya, saluran nafas untuk menghasilkan sekret lebih banyak. Oh gitu. Ya. Jadi kalau misalnya Bunda nih di rumah putra-putrinya ada yang sakit batuk, jadi sebaiknya dikasih tahu nih jangan minum es dulu ya gitu. Karena kalau minum es nanti dahaknya makin banyak. Gak sembuh-sembuh nanti. Ketemu lagi dengan Dokter Ismiranti, ya dok. Terus dok, oh ini ada yang nanya dok. Dok, anak-anak yang sudah mendapat imunisasi PCV, apakah lebih kebal virus corona yang sedang happening saat ini? Waduh, kan katanya yang mematikan ketika COVID-19 menimbulkan pneumonia. Oh iya dok, nih lagi ngetren nih sekarang nih, lagi viral, virusnya memviral. Iya. Tapi lebih cepat beritanya ya daripada penyebaran virus. Oh iya, lebih cepat beritanya, jadi beritanya lebih viral daripada penyebaran penyakitnya. Jadi begini ya, jadi imunisasi itu kan ya kita memasukkan bahan-bahan ya, jadi untuk mencegah penyakit-penyakit yang tertentu ya tentu. Jadi di vaksin PCV itu kan kita hanya beberapa strain ya, strainnya ada beberapa. Nah itu karena kalau yang COVID itu jenisnya baru, jenisnya baru. Jadi sampai hari ini belum ada vaksinnya. Jadi kalau di vaksin PCV tadi ya, ditanya oleh Ibu Mary Grace tadi ya, pertanyaannya kalau misalnya vaksin PCV itu terdiri dari beberapa macam jenis virus ya dok ya, beberapa jenis virus yang seringkali menyebabkan pneumonia. Tapi kalau pada penyakit virus karena COVID-19 atau corona itu dia belum ada vaksin untuk pencegahan. Nah ini dok, mungkin dokter karena ini sekarang lagi viral banget nih dok, kalau pada anak penyakit batuk karena corona itu banyak nggak sih dok sebenarnya secara kasusnya gitu? Atau secara endemisnya itu banyak nggak sih dok kalau untuk kasus anak batuk dengan corona itu? Ya kalau sepanjang saya tahu tuh kalau di sana ya berdasarkan data itu, data yang kita peroleh dari WHO ya itu kalau anak-anak memang sangat jarang ya. Jadi kalau anak-anak jarang, sangat sedikit kasusnya dibandingkan dengan orang dewasa. Kalau untuk tanda-tandanya seperti apa dok? Kalau untuk tanda-tanda anak kan sulit ya kita membedakan nih anak-anak yang batuk biasa mungkin karena infeksi virus atau bakteri yang biasa yang sering kita jumpai, tapi juga dengan batuk karena kita bisa curiga itu suatu penyakit corona, seperti apa dok? Karena kan sekarang jadi kekhawatiran masyarakat meningkat nih, apalagi mungkin yang habis dari berpergian dari daerah endemis mungkin dok. Ya itu poin pentingnya dokter Lintang. Jadi tidak semua anak yang batuk, pilek, demam itu kita sangkakan ke sana. Jadi poin pentingnya adalah apakah pernah itu bepergian ke daerah endemis, daerah-daerah yang sudah terkonfirmasi ada kasus. Oh seperti itu. Jadi ayah bunda nggak perlu terlalu khawatir ya. Nanti kalau curiga bisa diperiksakan nih ke Dokter Ismiranti di Rumah Sakit Dr. Muardi. Terus dok, tadi kembali lagi ke batuk. Oh, ini ada yang mau nanya lagi. Dok, mau tanya. Wah, yang tanya banyak banget dok nih. Acaranya yang nanya banyak. Dok mau tanya, kalau anak saya batuk-batuk sampai muntah-muntah lendir. Terus juga semalam 4 kali BAB ada lendirnya juga dok. Badannya panas sampai 40 derajat. Nafasnya juga grog-grog gitu dok, kira-kira kenapa ya dok? Ini pertanyaannya anak ini sudah seperti anamnesis wawancara nih dok. Ya, Mami udah pergi ke dokter belum ini?
Oh, ditanya lagi sama dokter Mira sudah. Ya. Sudah Ya. ke dokter belum? Iya, karena kalau dia sudah ada gejala yang macam-macam tadi ya, sudah ada panas, sudah demam ya, sudah ada batuk, pilek, kemudian diare ya, apalagi sudah ada sesak nafas, seharusnya lah ini Momi sudah membawa putra putrinya ke Dokter. Ya, karena untuk segera diperiksakan karena anak-anak kan dengan gejala seperti ini itu mudah jatuh ke kondisi yang berat. Oh. Ya, Dok. Masuk yang kondisi yang berat sebenarnya kalau batuk itu kan sebenarnya kondisinya relatif ringan ya, Dok ya. Bukan suatu hal yang kondisi yang atau tanda gejala yang terlalu membahayakan nih. Kadang-kadang orang tua kurang aware. Sebenarnya apa sih, Dok, komplikasi dari batuk itu sendiri? Ada nggak sih Dok penyakit-penyakit tertentu yang harus kita waspadai nih kalau anak, terutama bayi ya mungkin ya, Dok ya, yang ada keluhan batuk-batuk disertai demam gitu. Apa sih, Dok, yang harus kita waspada gitu kalau kita menjumpai anak dengan kondisi seperti itu? Ya, baik. Jadi kalau terutama pada bayi ya, pada bayi itu kita harus waspada kalau dia menderita batuk, pilek, demam ya. Itu bisa berkomplikasi ke organ-organ di sekitar tenggorokan, yaitu yang paling dekat adalah telinga gitu. Oh, telinga. Oh ya. Iya, betul, Dok. Jadi ya. bisa terjadi infeksi telinga pada telinganya. Oh, yang sering dikeluhkan itu ya, congek ya, Dok. Congek. Ya, keluar congek. cairan dari Keluar telinga. cairan dari telinga. Orang Jawa bilangnya congek. Atau kalau menjalar ke bawah, saluran nafas bawah itu bisa terjadi sesak nafas. Sesak nafas jadi itu ya, Dok, radang paru-paru mungkin ya, Dok ya. Betul. Jadi ayah bunda, jadi mungkin sebenarnya keluhan batuk pada anak itu bukan hal yang ringan, tapi jangan dianggap terlalu ringan. Jadi kalau misalnya muncul tanda-tanda kegawatan tadi, Dok, mungkin seperti apa, Dok? Mungkin bisa dijelaskan, Dok, tanda-tanda kegawatan nih kalau ketemu anak dengan batuk, keluhan awal batuk, ada kegawatan seperti apa, Dok, yang harus kita aware dan segera bawa ke IGD Rumah Sakit Dr. Muardi nih, Dok? Ya, pertama kalau memang demamnya sangat tinggi. Demam sangat tinggi. Kemudian anaknya nggak mau minum, ya, ada kesulitan minum, kesulitan makan, ya. Kemudian sudah ada tanda-tanda seperti napasnya lebih cepat, ya. Nah, itu kita harus segera membawa, ya. Karena kalau minumnya kurang, panasnya tinggi, ya, itu nanti dia akan panasnya akan semakin tinggi dan dia mungkin akan mengalami dehidrasi karena nggak mau minum. Ya, itu bahayanya. Itu ya, jadi bunda-bunda di rumah, ayah, bunda, mama-mama, momi-momi di rumah, kalau misalnya ada tanda-tanda pada putranya, bayinya seperti yang sudah dijelaskan Dokter Mira tadi, segera dibawa ke IGD jam berapapun. Nggak perlu nih WhatsApp dokternya atau harus nunggu poli anak buka dulu, harus dibawa ke IGD jam berapapun. Karena IGD Rumah Sakit Dr. Muardi kita buka 24 jam. Ya, jadi harus segera dibawa. Kenali tanda bahaya kalau pada anak. Kemudian ini, Dok, ada yang nanya lagi nih dari Bapak Dwi. Izin tanya, Dok, kalau obat jeruk nipis dan kecap itu gimana? Boleh nggak? Resep dari mbah saya. Wah, ini resep turun-temurun nih pasti nih. Resep turun-temurun, jeruk nipis dikasih kecap. Itu jadi soto. Kasih kuah bakso jadi makan bakso. Wah, enak banget, seger. Gimana nih, Dok? Ya, ini memang resep tradisional yang boleh bisa kita berikan ya. Gitu ya, Dok. Anak ya untuk meredakan gitu itu simptomatik. Jadi itu sifatnya simptomatik. Simptomatik aja. Ya, jadi hanya untuk meredakan gejalanya. Itu tadi nyambung ya, Dok, dengan pertanyaannya Ibu siapa tadi di awal ya. Ada nggak sih obat tradisional untuk mencegah batuk? Nah, ini sudah dijawab nih. Jadi boleh dikasih itu seperti kecap sama jeruk nipis itu hanya untuk meredakan gejalanya. Tapi tentunya kalau misalnya belum sembuh-sembuh, kalau disertai tanda kegawatan, demam yang lain tadi harus segera diperiksakan ke dokter. Ada pertanyaan lagi nih dari Dapur Oki. Dok, anak saya nggak demam, cuma grog-grog lendirnya kayak lengket, batuknya juga nggak sering, cuma grog-grog itu sering mengganggu. Gimana cara mengatasinya ya? Oh, nih, Dok. Batuk grog-grog mungkin batuk berdahak mungkin ya. Batuk. Ya, ini tergantung dari berapa lama ya, sudah berapa lama batuknya ya.
kemudian ada pencetusnya atau tidak, ya kadang-kadang lingkungan juga bisa mencetuskan batuk ya, seperti polusi udara bisa macam-macam ya, bisa asap rokok, berbagai macam asapan itu ya juga bisa merangsang saluran nafas untuk apa namanya bereaksi, dia batuk reaksinya. Jadi memang kalau lingkungan itu juga perlu kita perhatikan selain kita konsultasi ke dokter ya. Jadi faktor lingkungan itu berpengaruh ya dok ya kalau pada kondisi batuk. Berpengaruh juga. Apalagi kalau batuknya sudah lama ya. Terus itu yang tadi Mbak Kayu Fajniras Dullah. Sudah dok, sudah periksa ke dokter 1 minggu yang lalu. Tapi baru gejala batuk aja dok. Oh, terima kasih ya, sudah terjawab berarti pertanyaannya dok. Terus dok, mengingat menyambung lingkungan tadi dok, kan sering nih ya orang tua kita lihat pasien anak datang dengan sering batuk berulang. Sebenarnya berpengaruh nggak sih dok asap rokok, polusi udara, terutama asap rokok nih sama ayahnya, anaknya batuk berulang tapi ternyata ayahnya sering rokok di depan bayinya. Nah itu sebenarnya ngaruh nggak sih dok asap rokok itu dengan kondisi paru-paru anak terutama ya mungkin ya? Ya. Jadi memang berbagai macam asap ya, bukan hanya asap rokok saja. Itu memang kalau secara kronis atau dalam jangka waktu yang lama itu bisa mengiritasi saluran pernafasan ya. Jadi pada saluran pernafasan itu terjadi reaksi inflamasi yang kronis atau berkepanjangan gitu. Jadi bengkak gitu ya dok ya? Ya, jadi dia akan reseptor batuknya itu akan terangsang terus. Jadi dia akan batuk. Nah, terus lendirnya juga akan berproduksi lebih banyak gitu. Jadi memang asap-asapan ini memang bisa menyebabkan iritasi yang kronis gitu di saluran pernapasan. Jadi kalau asap-asap itu dia menyebabkan iritasi di saluran pernafasan. Jadi kalau ayah nih, terutama mungkin ayah kakek, dok saya nih sering nih dapat anak saya nih keluhannya batuk berulang tapi nggak sembuh-sembuh. Ternyata ayahnya kalau rokok di depan putra putrinya mungkin ya dok ya. Nah itu perlu nanti ayahnya harus dijelaskan juga nih mengenai efek dari pemberian asap atau paparan asap yang terlalu tinggi ternyata bisa membuat iritasi nih pada saluran pernafasannya. Terus nih dok, ada yang nanya lagi nih di Instagram, kenapa kalau habis batuk berat badan anak langsung turun drastis dok? Dan ada cara mencegah anak muntah nggak saat batuk? Nah, gimana nih dok? Ya, jadi ketika anak batuk mungkin lendirnya banyak ya. Lendir yang banyak itu ketika setelah dibatukkan mungkin dia akan masuk ke lambung karena setelah batuk anak itu ditelan ditelan dokter Linta masuk ke lambung. Nah, lendir yang banyak itu di lambung akan menyebabkan rasa mual. Jadi itu begitu. yang menyebabkan muntah. Itu kadang-kadang muntah, kemudian nggak mau makan, ya susah makannya itu. Jadi iya. Dok mau minum dulu dok? Boleh. Boleh ya, kita minum dulu ya. Kalau kita banyak berbicara ya di ruang ber-AC, nah tenggorokan kita juga bisa kering. Itu teorinya seperti itu. Jadi kalau sering banyak bicara, terus batuk. Itu kering nih, tenggorokan kering dok ya, bener dok. Jadi ini perlu dibasahin dulu ya, kita basah dulu ya dok. Terima kasih ya, ini Mbak Mary ini udah disediain air putih, ini seger banget. Ini seperti nggak ada cendol dawet nggak apa-apa, yang penting ada air putih deh. Kasih ya. Dok, saya mau nanya lagi dok. Sering kan berapa kali ibu-ibu tuh bunda-bunda nih di rumah, dok anak saya batuk minta diuap dong. Minta diuap dok, uap mungkin seperti nebulizer mungkin ya dok ya. Atau diuap dari mungkin rumah tangga, uap yang pakai kadang-kadang kan ibu-ibu bunda-bunda nih di rumah dengan uap yang tradisional dengan air panas ditetesin minyak kayu putih terus dihirupkan ke putra-putrinya. Nah itu sebenarnya berefek nggak sih dok? Ada pengaruhnya nggak sih gitu? Ya,
Sebetulnya kalau yang sebut tadi ya, Dokter Lintang, untuk nebulizer sendiri tidak rutin digunakan pada setiap anak yang batuk. Tuh. Jadi penggunaan nebulizer sendiri itu untuk indikasi tertentu, yaitu pada anak-anak yang mungkin sesak nafas, mengalami asma. Nah itu perlu diuap ya. Kalau yang seperti yang Dokter Lintang sampaikan tadi, yang dengan air baskom, isinya air panas, kemudian dikasih minyak kayu putih. Minyak kayu putih. Nah itu fungsinya hanya untuk menghangatkan ya. Tapi itu harus hati-hati ya. Nanti kalau salah-salah malah kecemplung anaknya, nah malah berbahaya. Iya betul dok. Kalau di air panas ya, nanti jadi luka bakar. Iya, jadi luka bakar deh, nggak jadi sembuh batuknya, malah jadi penyakit lain ya. Hati-hati ya bunda. Jadi kalau jadi sebenarnya boleh ya dok, tidak diharamkan kan ya dok ya? Ya boleh. Asal harus hati-hati ya. Hati-hati ya. Jadi kalaupun misalnya batuk, belum tentu semua anak dengan keluhan batuk harus diuap dengan nebulisasi ya, tentunya dengan kondisi-kondisi tertentu. Nah, yang mengetahui kondisi tertentu itu ya dokternya ya dok ya. Kapan harus diuap, kapan harus nggak perlu diuap, itu perlu dengan indikasi. Terus ini ada yang nanya lagi dok di Instagram nih, dokter anak saya masih bayi dan sering ada keluhan batuk grog-grog. Kenapa ya dok? Oh kalau bayi, sering nih dok. Pertanyaannya ibu-ibu nih, bunda-bunda mungkin sering nanya, yang mungkin baru beberapa hari lahir atau sampai dengan usia 1 bulan nih, kadang-kadang sering, dok anak saya nih keluhannya sering batuk grog-grog nih dok. Kenapa ya dok? Apa karena pengaruhnya waktu lahir belum dibersihkan dok, atau waktu lahir jalan nafasnya belum bersih nih waktu lahir gitu? Nah itu bagaimana dok? Iya, jadi untuk penyebab batuk pada bayi itu juga bermacam-macam ya. Oh macam-macam. Ya, jadi bisa karena infeksi juga bisa, atau bisa juga karena dia tersedak terus batuk-batuk ya. Nah, itu tersedak batuk-batuk. Bisa juga karena namanya gastroesophageal reflux. Jadi reflux jadi susu yang udah masuk itu dia naik sedikit ke saluran nafas, itu juga bisa menyebabkan batuk. Jadi penyebab batuk pada anak macam-macam nih. Iya, betul. Oh iya. Masih ada waktu 10 menit nih. Mungkin buat ayah bunda yang masih nyimpan pertanyaan, daripada dipendam di dalam hati, nanti jadi penyakit hati, mending disampaikan aja nih ke Instagram kita atau ke Facebooknya kita. Oh, langsung ada yang nanya nih Mbak Intan. Assalamualaikum dok, anak saya batuk tapi tidak terlalu sering batuknya. Sudah periksa 2 kali, dapat puyer racikan, tapi batuknya masih aja dok, sudah 2 mingguan tidak ada demam. Apa perlu antibiotik dok atau diperiksakan lagi ya dok? Nah, gimana nih dok pertanyaannya nih? Sudah batuk, sebenarnya tidak terlalu sering, sudah periksa 2 kali, sudah dapat obat, tapi masih aja batuk. Perlu nggak ya dok ada antibiotik? Nah seperti itu ya. Jadi untuk kasus yang demikian ini sebaiknya dikonsultasikan dulu ya. Karena kan sudah agak lama batuknya ya, mungkin nanti bisa dicari untuk penyebabnya. Demikian karena batuknya udah lama ya, udah 2 kali periksa juga ya. Dan nanti supaya dikonsultasikan kembali. Jadi kalau ketemu mungkin ayah bunda putra putrinya ada keluhan batuk berulang nih, mungkin Mbak Intan nih tadi ya, perlu diperiksakan, dikonsultasikan lagi ke dokter yang merawat sebelumnya. Kenapa nih kok masih sakit batuk aja? Perlu nggak pemberian antibiotik? Jadi antibiotik itu juga pada kasus batuk harus tepat indikasi ya dok ya? Iya betul. Ya, jadi antibiotik itu bukan obat untuk batuk pada anak. Jadi antibiotik itu hanya untuk terapi kalau kita ada infeksi ya dok ya. Jadi tidak semua anak dengan batuk harus diberikan antibiotik, harus tepat indikasi ya, biar tidak terjadi resistensi atau kebal seperti itu. Dok, ada lagi nih yang nanya nih, wah laris manis nih pertanyaannya nih. Dok, apakah anak-anak bisa terkena TBC? Apa ciri-ciri batuk pada gejala TBC? Oh ya dok. Ya betul. Jadi TBC ini bisa menyerang
semua umur. Oh. Ya, semua umur bisa kena ya, Dokter Lintang. Nah, kalau batuk pada anak yang terkena TBC, itu batuknya itu semakin hari makin berat. Ya, makin berat. Kemudian disertai dengan gejala-gejala yang lain, misalnya penurunan berat badan, ya berat badan yang nggak naik, itu juga merupakan salah satu tanda-tanda dari infeksi TBC. Jadi kalau TBC pada anak itu mungkin diagnosisnya tidak semudah pada orang dewasa mungkin, betul, ya dok ya. Betul, ya. Jadi kalau pada anak dengan kondisi anak hanya batuk-batuk nih, jangan terus curiga itu adalah suatu penyakit infeksi TBC ya. Makanya perlu dikonsultasikan ke dokter. Apakah ada gejala lain atau tanda-tanda lain yang mengarah ke infeksi TBC? Karena di Indonesia ini kan cukup banyak ya dok ya daerah endemis TBC ya. Jadi mungkin sebenarnya perlu juga diwaspadai apakah betul anak saya ini batuknya karena infeksi TBC. Tapi tidak serta-merta harus semua pasien batuk pada anak harus pasti apakah itu selalu disebabkan oleh TBC, tentunya harus diperiksakan atau dikonsultasikan ke dokter anak dulu. Jadi seperti itu. Kalau misalnya lagi nih dok, kalau anak batuk, kadang-kadang apalagi anak dengan batuk TBC ya, mungkin kalau sudah terdiagnosa TBC, bisa nggak sih dok nular anak-anak umur berapa sih dok anak-anak yang sudah terdiagnosis dengan TBC itu menularkan ke yang lain gitu? Iya. Jadi kalau TBC memang bisa menular, nah itu tergantung dari pemeriksaan dahaknya. Gitu. Ya, kalau pemeriksaan dahaknya itu ada menunjukkan ada terdeteksi ada kuman TBC-nya, nah itu dia bisa menularkan. Oh begitu. Jadi memang semua usia bisa. Ya, tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun juga bisa menularkan apabila di dalam dahaknya itu terdeteksi ada kuman TBC-nya. TBC, iya. Nah, nyambung itu dok, ada lagi dok, kadang-kadang pertanyaannya, keluhannya bunda-bunda itu seringnya gini, dok, anak saya bayi umur 7 bulan atau 1 tahun nih dok, batuk tapi nggak bisa keluar dok dahaknya gitu. Kenapa ya dok? Atau bagaimana ya dok caranya biar dahaknya tuh biar keluar? Saya kasihan deh dok lihat anak saya di dok seperti ini. Nah gitu kan sering tuh pertanyaannya seperti itu ya. Gimana sih cara mengeluarkan dahak kalau pada bayi yang dia batuk, terutama anak-anak gitu? Ya. Jadi pada bayi ya atau anak itu memang jarang yang bisa mengeluarkan dahak secara langsung begitu. Jadi memang kalau mereka batuk itu dahaknya sebagian besar itu ditelan. Gitu. Jadi keluar sama waktu BAB ya dok ya? Iya betul. Nanti kalau dia pas BAB dia bisa keluar bersama BAB-nya, atau kalau dia lagi muntah. Jadi begitu. Jadi makanya itu jawabannya nih bunda-bunda. Kalau pada anak terutama di bawah berapa tahun ya dok ya yang belum bisa ada refleks untuk mengeluarkan dahak itu, anak di bawah berapa tahun dok biasanya? Bayi-bayi atau balita juga. Balita ya, itu bisa. belum punya. Jadi balita itu dia belum punya refleks untuk mengeluarkan dahak. Jadi wajar kalau misalnya pertanyaan bunda-bunda, kenapa ya anak saya batuk tapi dahaknya nggak bisa keluar lah? Karena anak balita dia belum punya refleks untuk mengeluarkan dahak ya. Jadi biasanya dahaknya tertelan nanti keluar sama waktu BAB atau dia ketika dia muntah. Jadi itu masih normal ya dok ya, masih kondisi yang belum perlu dikhawatirkan. Ini ada pertanyaan lagi di Instagram. Pertanyaannya adalah, dokter izin tanya lagi, kalau beli obat batuk sendiri itu sebenarnya aman nggak ya dok? Mohon tips-tipsnya dokter. Ada yang nanya nih, dok, anak saya mau batuk nih, mau beli obat sendiri, boleh nggak dok? Aman nggak dok? Nah itu dia. Yang sudah saya sampaikan tadi, bahwa untuk anak-anak itu untuk pemberian obat batuk itu tidak boleh sembarangan. Buat anak kok coba-coba gitu ya dok ya? Iya, karena batuk itu juga macam-macam penyebabnya, dan obat-obat yang di luar sana itu juga kadang-kadang juga malah akan menimbulkan batuknya tambah ngekel, tambah banyak, nanti tambah bingung orang tua ya, mami-mami tambah bingung nih kasih obat batuk, dibeliin obat batuk di warung, tambah lagi batuknya ya kan, itu tambah bingung nanti ya. Jadi memang nggak boleh sembarangan.
hati-hati. Jadi hati-hati pemberian kalau ngasih obat batuk pada anak-anak, hati-hati karena kalau beli sembarangan nanti bisa malah ada komplikasi yang lain mungkin ya dok ya. Jadi hati-hati. Oh, ada pertanyaan lagi dok. Pada gejala TBC biasanya batuknya berapa lama? Oh, ada pertanyaan TBC lagi nih. Kayak menarik banget ini pertanyaan TBC pada anak nih. Pada gejala TBC biasanya batuk berapa lama? Apakah sampai berminggu-minggu tanpa jeda, dan selain berat badan menurun, apakah ada tanda lain dok? Ya. Tanda-tanda lain dari infeksi TBC kalau pada anak? Ya, jadi salah satu tanda umum dari gejala TBC itu batuknya lebih dari 2 minggu, ya, yang intensitasnya itu semakin memberat, gitu. Jadi memang batuknya agak lama, makin memberat, dan itu bisa diatasi. Nanti gejala batuknya itu kalau sudah diobati, ya, kalau diobati berarti nanti mungkin gejala-gejalanya itu bisa hilang, begitu. Ya, jadi harus jeli ya dok dalam mendiagnosis penyakit TBC pada anak-anak. Mungkin bunda harus tahu nih, ayah bunda, anak itu usia anak sampai dengan usia kurang dari 18 tahun ya. Jadi kalau misalnya ada keluhan batuk-batuk pada anak kurang dari 18 tahun, sebaiknya diperiksakan ke dokter spesialis anak di Rumah Sakit Dr. Muardi ya dok ya. Ketemu dokter dengan Dokter Ismiranti nih. Waktunya kita masih punya 5 menit. 5 menit, kalau ada yang masih bertanya lagi silakan. Daripada dipendam di dalam hati, tidak terlampiaskan tadi ya. Mungkin masih ada waktu sedikit 5 menit. Kalau yang belum sempat mengikuti acara live streaming di Instagram atau Facebook, nanti bisa cek di channel YouTube kesayangan kita, channel RSUD Dr. Muardi. Jangan lupa subscribe, komen, dan like ya. Iya. Ya. Kemudian lanjut lagi dok. Pada batuk pada anak tadi. Ada yang nanya lagi nih dok. Dok, kenapa anak yang sedang batuk sering dilarang makan makanan manis? Hubungannya apa ya dok? Kalau pas batuk nggak boleh makan manis, itu ada pengaruhnya nggak dok? Ya, jadi begini, makanan yang manis ya, yang manis itu dia sifatnya pekat, ya. Sifatnya dia pekat, jadi dia bersifat menarik air, menarik air dari saluran nafas. Nah itu dia biasanya batuknya bertambah. Tambah ngikil, kalau orang Jawa bilang tambah ngikil. Ya. Pertama kalau misalnya bahan-bahan yang manis tadi ada campuran ya bahan-bahan yang lain yang mungkin dia nggak tahan. Ya. Nah itu bisa menyebabkan rangsangan pada apalagi pemanis buatan mungkin ya dok ya. Pemanis buatan itu bikin kita batuk. Jadi kalau kita nih sudah manis tanpa pemanis buatan. Ya. Jadi kalau mungkin jawabannya adalah kalau misalnya batuk kok dilarang makan makanan manis, karena di makanan manis itu bikin tambah batuknya jadi ngikil gitu ya dok ya. Ya, jadi mungkin ada pertanyaan lagi nih, masih ditunggu. Kita masih punya waktu berapa menit, Mbak? Oh, masih ada waktu 3 menit. Kalau ayah bunda yang mau bertanya silahkan tentang batuk pada anak. Nanti hasil rekaman live streaming hari ini bisa dilihat di Facebook dan YouTube-nya RSUD Muardi ya. Jangan lupa subscribe, komen, dan like loh ya. Ya dok, kalau jadi dok, mungkin dokter ada waktu sedikit nih, kesimpulannya apa dok? Mungkin bisa ada sedikit tips tentang batuk pada anak dok. Ya, jadi yang penting batuk pada anak itu yang penting pertama harus cari dulu penyebabnya apa, ya. Kemudian yang penting juga adalah pencegahan. Ya, pencegahan. Kemudian yang dengan etika batuk tadi ya, etika batuk. Etika bersin ya. Kemudian kalau pada anak juga dengan imunisasi, gizi yang baik, yang cukup ya. Kemudian pemberian ASI itu juga sangat penting ya untuk pertahanan tubuh si anak. Gitu. Ya. Oh, ini ada satu lagi dok, pertanyaan daripada nanti jadi beban. Dok, mau nanya, kalau anak saya batuk dan panas, tapi kok panasnya di dahi aja ya? Nah, ini gimana nih dok? Ini pertanyaan tambahan nih dok, bonus ya. Iya, jadi kalau panas di dahi itu memang bukan tempat yang objektif ya untuk mengukur suhu tubuh ya. Jadi kita bisa mengukur suhu tubuh di tempat yang lain yang lebih
apa namanya, lebih pas, yaitu di aksila atau di ketiak, apa namanya, rektal, perektal juga bisa ya. Jadi kalau pengukuran suhu tubuh itu yang tepat bukan di dahi ya. Kalau cuma dipegang di dahi itu subjektif. Mungkin eyangnya pegang panas, bapaknya pegang nggak panas, ibunya pegangnya panas. Terus gimana dok, katanya simbahnya panas, kata Pak Leknya nggak panas. Gimana dok? Nah, pengukuran yang paling objektif dengan termometer bunda ya. Jadi kalau suhunya berapa ya dok ya? Lebih dari 37,5 itu baru dikatakan demam. Dan pengukurannya yang paling gampang adalah di ketiak. Jadi kalau misalnya dipegang dahinya kok panas, segera ambil termometer, cek di ketiaknya. Kalau suhunya lebih dari 37,5 artinya itu demam. Jadi harus diatasi demamnya ya dok ya? Iya, betul. Iya. Ya. Karena waktunya sudah habis, jadi untuk kesimpulannya tadi Dokter Ismiranti sudah memberikan sedikit kesimpulannya. Jadi yang penting adalah kenali batuk pada anak Anda. Kalau misalnya ada permasalahan, segera konsultasikan ke dokter spesialis anak Anda di Rumah Sakit Dr. Muardi. Terima kasih, sampai berjumpa lagi di acara Muardi Asah, Asuh, Asih, Anak Sehat, Anak Hebat, Anak Sehat Indonesia Hebat. Terima kasih, sampai jumpa.